Sutten, kom Sonja, kom an. Kom an. Kom an nå. Oi, så flink gutt. Kom an. Kom an, Kassan. Oi, så flink gutt. Dyktig. Oi, så flink. Dyktig. Oi, så flink, ja. Kom an. Sutten, kom an. Flinke gutt. Kom an, Sutten. Ja. Kom an, vennen. Kom, så flinke. Oi, så flinke. Kom an. Oi, så flinke gutt. Kom an. Kom an. Å, dyktig. Hæ? Dyktig. Hæ? Er du så flinke? Hæ? Hei, vennen. Hei. Har du det? Hæ? Å, flinke gutt. Kom an. Oi, så flinke. Kassan, gå an. Mush, mush. Nei. Mush, mush. Den vei skal det gå. Kom an. Inn. Inn.